Дьокуускайга Горнай улууһун күннэрэ ыытыллар сүрүн болҕомтону үбүлүөйдээх Семен Софрон Даниловтар ааттарын үйэтитиигэ уураллар. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка Горнай улууһун күннэрэ ыытылла турар. Сүрүн болҕомтону үбүлүөйдээх Семен Софрон Даниловтар ааттарын үйэтитиигэ ууруллар. Ону таһынан улуус салалтата араас министиэристибэлэри, бырабыыталыстыбаны кытары көрсүһэн улуус инники сайдар былаанын дьүүллэһэллэр. Салгыы кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка Горнай улууһун күннэрэ ыытылла турар. Тэрээһин үөрүүлээх быһыыга-майгыга ини-бии Семен Софрон Даниловтар пааматынньыктарыттан саҕаланна. Горнайдар биир дойдулаахтарын үбүлүөйдээх сылларын киэҥ хабааннаахтык бэлиэтээн саҕалаатылар. Саха норуодунай суруйааччылара, биир дойдулаахтара, уопсастыбаҕа биллэр-көстөр дьоннор кэлэн, кинилэр сүдү талааннарыгар сүгүрүйэн, сибэкки чөрбөтүн ууран, ахтан-санаан аастылар. Биллэн турар, бу улахан тэрээһин уонна күн бүгүн манна бу кинилэр ини-бии Даниловтар памятниктарын аттыгар бу тэрээһин саҕаланара сүрдээх үөрүүлээх дьыала дии саныыбын. Семен Петрович уонна Софрон Петрович Даниловтар биһиги сахабыт литературатын сайдыытыгар уонна ситимнээх буоларыгар биһиги бастакы классиктарбыт ааттара тиллэригэр кинилэр нууччалыы тылбаастаналларыгар сүрдээх элбэҕи оҥорбут сүдү үтүөлээх суруйааччылар буолаллар. Горнай улууһун күннэрин тэрээһинин сүрүн чааһынан Дьокуускай куорат салалтатын араас министиэристибэлэри кытары көрсүһүү буолар. Бүтэһик сылларга улуус улахан өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэхтэри ыыппыта, араас баараҕай эбийиэктэри туттарбыта, балысханнаахтык сайдыбыта, өссө да инники былааннарын торумнуур. Билигин улуус киинигэр Семен Данилов аатынан саҥа оскуола тутулла турар. Киэн туттар биир дойдулаахпыт, саха норуодунай суруйааччыта Софрон Петрович Данилов 100 сааһын туолар юбилейдаах күнүгэр биһиги горнайдар Дьокуускай куоракка Горнай улууһун күннэрин ыытабыт. Бүгүҥҥү тэрээһиммит Дьокуускай куорат дьаһалтатын кытта мунньахтан саҕаланна. Биһиги бииргэ баттаспыт сөбүлэҥмитин ырытыстыбыт, салгыы хайдах үлэни тэрийэрбитигэр онно сөбүлэстибит. Тэрээһин сүрүн чааһынан республикаҕа Ийэ сылын чэрчитинэн киин куоракка олорор элбэх оҕолоох биир дойдулаахтарыгар ыалдьыттаан, улуус баһылыгын эҕэрдэ суругун, олохтоох дьаһалтаттан бэлэх уонна ас наборун биэс ыалга туттардылар. Олортон биирдэстэрэ алта оҕолоох Киприяновтар дьиэ кэргэннэрэ буолар. Ыал ийэтэ Мария Владимировна Горнай Маҥанытыттан төрүттээх, күн бүгүнүгэр диэри дойдутун кытары ситимин быспакка олорор, соһуччу бэлэх тутан үөрүүтэ үгүс. Саас күһүн Булка, булка дьабы сайыннары. Оту бары даҕаны барааччы диинэн ди. Бары да барааччы. Кыргыттарбытын кытта, кыргыттарбын кытта астыбыта өһүллүбүт. Өрүлай ону маны астынабыт. Саха театрыгар үбүлүөйдээх суруйааччыларгынаан дьоро киэһэтин тэрийдилэр, эҕэрдэ кэнсиэрин көрдөрдүлэр. Улуус оҥорон таһарааччылара бэйэ бородууксуйаларын атыы-эргиэн быыстапкатын туруоран, Горнай улууһугар оҥоһуллубут үрүҥ аһы кэлбит ыалдьыттарга амсаттылар. Горнай улууһун күннэрэ бүгүҥҥү күнүнэн түмүктэниэхтэрэ. Айтал Павлов, Виктор Рукавишников, Василий Соловьев, Дьокуускай, Вести.